jagi tau bubuk. Ah, bubuk. Sanya bubuk. Bubuk jadi. Cang mau penganggo tidur. Ci mau tadi cang mau daster. Beli pakai aja ini. Penganggo tidurnya sana. Mau tidur sana. Mau. Beli nih. Beli. Bahaya nih, bahaya nih. Eh, makejang kles, panui kok sing ada daster sini. Sing engken. Jangan ini. Oh, yuk. Soleh, soleh. Oke, ngam. Kal kijo né. Monto ké? Lanyutang igel ter. Jeng, jeng, jeng. Jeng, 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 jeng. Jeng, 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 jeng. Ah, bulan saka gongé murub. Engkén, engkén. Lagi caplok barong. Cai. Wih, pesu api, wih. Menyala, wih. Wow. Sejarah Calonarang wajib ucang kan ada barong sing misi bungut beténé. Wih, tapi kreatif luar biasa nih. Luar biasa. Misi pucuk. Pucuk mensimbolkan Bangli. Bang artinya merah. Merah. Li artinya li. Jadi orang nih. Eh, ijo ya ada li, pasti di ulu nih. Ulu di li nih. Ah, ijo ada unduk li mau ulu. Ah. Kasal beli aksara no. Pasti. Tawang, cang aksara. Ijo misi li, misi ulu. Adi li sing misi ulu. Gini dah keno. Kle apa? Lekso Denpasar, Ji. Mara doang tiban cang ya. Gini dah keno, aduh. Ijo unduk li misi ulu. Li. Li. Pasti misi ulu. Coba. Bo ibaratkan gantungan ulun itu. Nah. Lén li ulu. Bo li bén jén ulu gitu. Oh. Pasti lima ulu. Li adalah ulu. Li adalah aksara suci yang berasal lo. Lo. Lo misi gantungan i. I. Dadiné li. Li. Li bén jén ulu. Apa dadiné? Lima. Wah, ci buang, ci. Halo, luar biasa. Tepuk tangan untuk semeton titiang riki. Luar biasa. Iraga tumben ngayah mai. Tumben ngayah mai. Sanggra penontoné. Ya, ci kelénak. Inggih semeton titiang makasami, cakupan tangané makakalih. Cakupan tangané makakalih. Sané nisang rukun tungan dumun rukuné. Ané ngisang rukun. Ané ngisang apin tungan dumun apiné. Wah, ci. Ané nyanggol panak tungan panaké. Sama beler. Aduh. Bo kudang tiban sing ngayah dini. Wah, ingat terakhir. Terakhir kejadian ngayah ditu di pura. Pura Dalem. Dalem. Li mancang gencer ta. Wah. Wah, sejarah luar biasa loh. Uli kesto pecah takon ngayah mai. Adi takon ci. Ai, wayah léaké bisa dadi tabuan gitu kan. Mula wayah léak puceng. Mara ka jumah aku segar langsung jaji. Bang. Sanggra dumun semetoné dini ring jagat Pucengan lan Kayubi. Pucengan lan Kayubi. Ayo semeton titiang. Hah? Jagat Pucengan lan Kayubi. Kayubi. Lan Kayu Ambu. Ah. Cakupan tangan makakalih. Makakalih. Inggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah, ané rare-rare kan ané di belakang luung ngunceran Om Swasti. Inggih. Om Swastiastu. Ditu anu ya. Inggih. Bulan Ramadan ya. Inggih, Muslim. Mau Muslim. Ratu Singgih Batara. Ratu Batara ring jagat Kayubi lan Pucengan mapan Om Swastiastu asara pingit. Nggih. Sira ya tan ngunceran Om Swastiastu. Nah. Madak nesih pang sing lah mitra. Nah, cang sing milu-milu to. Cang sing milu-milu to. Ulang mén jepok. Ulang, ulang, sing ngunceran Om Swastiastu. Madak ané tua-tua pang sing lah mitra, ané bajang alit pang sing lah tunangan. Nah, coba. Nah, tuh. Ayo semeton titiang makasami. Om Swastiastu. Onyang takut sing lah mitra. Aduh. Kétolah mapan iraga lema Bali. Ah, lema Bali. Harus ingat kén sastra. Harus ingat. Aduh. Peci mau melajarin sastra. Wah. Belum tiba sing tepung mau melajarin sastra. Apa? Apa? Ci kan di Denpasar, ah, iya, cik lé. Aduh. Ya, anu dila dari Lemo Gunung. Masa ci Lemo Gunung? Oh. Ah, jangan, ci. Ci Lemo Gunung aja. Cang mau hidup di kota aja. Di kota ci hidup? Iya, ci. Ci mana teko di Denpasar. Enggak. Apa buat gitu? Cang sing ngerti kakak kaki kaki kaki. Aduh, nak pang gitu kan. Ci raga harus bisa beradaptasi. Ngoyong di Denpasar harus bisa lagu bahasa Denpasar. Woi! Woi! Ini luar biasa. Moyatnya nyecer uling. Uling pidan? Uling telung tiban. Ah! Cang sing ngayah mai. Sing ada ngalih, cang. Ulian léaké dadi tabuan. Son motor mau. Luung wiji lé pesu. Yé, yé. Cak, cang cekot tabuan sih. Aduh. Tapi wayah. Wah, luar biasa perkembangannya di Pucangan. Tepuk tangan untuk semeton titiang ini. Mula luar biasa. Mula luar biasa. Dugas cang ngayah pertama dong aji méméh. Engkén. Lacur gumi Pucangan ini. Anu badan apa kata lacur? Pidan paling aget. Apa? Dini tenda kén tedung. Jani akan misi barong lo. Ija ya nyewa barong. Wajah nyewa. Ci sing nawang gumi Pucangan. Kreasi anak-anak muda yang ada di Desa Pucangan, yaitu au. Oh, main nih. Main. Wih. Wah, di Pucangan dogén pada. Oh, adi ada keranjang siap. Kén keranjang siap. Tuh mata. Oh, mata keranjang nih. Ante wi, ante wi. Ci sing nawang. Apa? Kenapa nak di Pucangan naik ini? Karena ada salah satu orang yang membuat dekorasi ini. Engkén? Anggon nganten nih, anggon calonarang nih. Bangun nganten nih. Oh. Wadah. Tapi sing engkén. Kreatif nih. Kreatif anak. Di désa cang sing ada gini. Sing ada ya. Paling mentok apa tawang ci jaina? Apa? Keraras kan. Coba sejarah cang kerauhan ngigel jumah ci nih. Bah, ci ngomongang kerauhan, ci cang sing ya. Boh. Takut cang aja. Gumi cara jani identik dengan kerauhan. Terus? Gumi Bali pasti misi kerauhan karena ada macikno kan Ida Betara jani nemedun ikang jagat. Ah, terus? Begitu yén Betara. Ci taén apa kén Betara? Tuh, pusing deh. Cang dugas ngigel jumah ci kan, taén apa kén Betara. Terus ya gitu. Men Betara ciné medal nih. Medal, medal Betara. Langsung ada orang mekrek. Nira Betara niki. Dua kan nih kerauhan jumah ciné tuh. Beta nak Buddha ada gitu ya. Ini anggap Betara ciné. Ini anggap Betara. Jadi cang panjang. Oh. Baru mah besok nih. Wah! Nira Betara. Masaut mangkon cai ini tuh. Engkén masaut? Betara dija, tiang Betara niki. Kan luung artiné lo naké kerauhan jumah cai ini tuh sing ngulung-ngulung. Engkén lah nih? Menak takon niku ke jero mangkon cai ini. Oh. Betara dija niki, tiang Betara niki. Mendorene Betara cai niki. Aduh, ya. Aduh. Makanya perkembangan luar biasa nih. Biasa. Wah, di Pucangan kan aduh biu mentik di PC nih. Sing PC. Wah. Panah nih ya. Maro kan gini, Cang. Oh. Panah wanci. Oke. Boy. Cai campa, cai. Yén lemu Bangli itu bersorona dewa. Oke. Boh, karpet oke nak soroh atu nih. Atu ini. Atugel karpet, atugel PC, atugel. Nih mau calonarang langkane nih. Ibi dini anu nih mau anu. Apa? Apa adane ini nih? Gedang nih. Gedang. Oh, request ya, jadi kayu bini sing nyaino gedang. Bisi, bisi. Oh, ditu ya nih gedang. Nah, nah. Menyalawi. Ngenah tukang sound system ini. Oh, parah cang nah. Ini Betara ijo nih. Eh, nggih. Nggih, durus kerauhan. Ah, iya anu nih. Yén. I Sintia. Sintia ya. Sing tawang dia. Ah. Eh, ci sing nawang. Apa? Keluar. Aduh. Makane. Liu pelih liu, liu ngomong liu pelih. Ini mulih jadi. Aduh. Aduh. Ah, mulih mana kita mau? Ngaji kan. Nih, Bu. Iya. Nak nik sing nawang perkembangan. Sing nawang perkembangan kesenian yang ada di. Oh. Padahal cara di Buleleng. Di Buleleng ya. Di Buleleng kejadian. Kejadian nih. Band, band, band ditampilkan. Ditampilkan. Kenapa bebarung tidak ditampilkan? Oh, benar. Karena bebarung itu paling nyemak judul. Ah, iya lah itu. Judulnya Gong Kebyar. Mana nih benar? Gong Kebyar jemak ko karena demen di Buleleng tuh bumet kén gong kebyar. Terus? Kebyar tuh artinya mau berarakan. Artinya sing bangun pentas karena buli judul kan bubar. Sing ada gitu. Tapi jangan menyayangkan hal itu. Ci. Nah. Boleh, Mi? Eh, tapi luwung nyak ini. Iya. Aku. Oh, kaku. Kira aku sing rugi. Sing. Artinya ngotlong tiban ngayah mai tetep ngena banyol. Waduh, taring. Eh, ci sing nawang. Taring nih. Ci sing nawang jani berita terkini ada di Bali. Iya. Semeton ini sing menawang. Iya tuh. Contoh tari Legong Keraton. Tari Legong Keraton sudah diakui oleh Malaysia. Wah. Bos sudah diakui, baru Bali ini menuntut ke Malaysia. Ah, masa gitu? Oh. Adi cang saya ajak ke Bali. Makanya tiang nunas ulung ring semeton di tiang iriki, alit-alit, mangda melajah ngigel Melajah ngigel gong keraton. Keraton. Pasti ngakuin lo kén Malaysia. Kén Malaysia. Jauk tunggal. Jauk tunggal sudah akan diakui oleh Malaysia. Malaysia. Adi ngenah san Malaysia né. Gesné wayang ngakuin lo. Tuh, Bu. Makané sebetulnya ida dané ané riki generasi muda. Ah, benar. Mapan iraga di Bali harus belajar dengan tari baris tunggal. Pelajahin tuh, pasti ngakuin. Ané terakhir nih. Ané terakhir nih. Léaké di Bali. Léaké di Bali. Akuin kén Malaysia nih. Terus? Tiang nunas tulung ring semeton titiang ring jagat Pucang Alan Kayubihi, mangda melajah léak sareng-sareng. Sing gitu konsepné. Jepang kain bondres kerawan pok di Pucang Alan. Sing dadi gitu. Sing dadi gitu. Ring jabané liu nak kerawan. Aku sing dadi gitu kerawan. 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 Artinya kedatangan. Kedatangan semeton ida dané termasuk kerawan. Oh gitu. Oh. Wah, aduh. Mara kejang nini. Mara kejang nini. Wah, luar biasa. Oke. Penyanggra ini. Woi. Ibu PKK. Ibu PKK. Dunia di belakang itu. Oh. Di dongos semua payas. Oh. Woi, by nol. Matan ci ini mata keranjang ci. Mikir? By nol. By nol. Body oke. Body oke. Oh, sekon. Ben. Teko nih Ibu PKK ngabut apa nare? Nah, ngapa nare? Misi kopi. Misi kopi. Misi jajo. Misi jajo. Wah, teko bener. Jeng, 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 jeng. Ané jén gedé tuh. Oh, amun. Boh kéto neked lantas di tongos mapayas. Neked di tongos mapayas. Teko kopi. Teko kopi. Pak Regina nggih. Nggih. Bangun cang kopi. Bangun ci kopi. Begitu, bangun cang jaja. Bangun ci jaja. Begitu lantas. Begitu lantas. Kan makotakan jaja. Makotakan ya. Wah, di Pucangan dogén guminé serem. Engkén tuh. Di Pucangan dogén sumping masuk penjara. Engkén tuh. Matahan. Yang gedé sini. Eh, ci bondres ujang ci gedé. Matahan tuh ya. Wah. Aduh. Wih, wayah. Ané bakat ci matah. Nyelakak di kolongan ini. Nyelakak di kolongan ini. Adalah timpal ini. Oh, nyén. I Sabta Temiru ada. I Sabta lah. Oh. Pandung getap. Pandung getap. I Sabta, ah, cepok kan pandung. Lemu banget. Terus? Yuk, ngaba arak? Ngaba arak? Ngaba bir? Ngaba bir? Uli ancangan bantal yang besik tuh, Bu. Oh. Lekak di kolong. Ah, lekak. Woi, wayah léak Pucangan ini dadi bantal gitu. Dah. Bintone cine. Oh, dah, dah, dah. Panjang ide bir, daar cang bir botol lo. Daar ci. Sing nyak ulung masih. Sing nyak ulung. Daar cang arak botol. Daar ci arak itu. Sing nyak ulung. Sing nyak ulung, sumping. Terpaksa bantal ben limo mara nyak ulung. Sedok adane ci. Nah, oh, waduh langsung. Nah. Bo lebihan bir, bo lebihan bir, bo lebihan arak, bo lebihan bantal. Mau kita cang manyo. Mau kita ci manyo. Oh, langsung ngalih kamar mandi cang. Wah, nah, koné kempe calang nih. Ah, sing tawang kamar mandi nih. Sing tawang. Anci uli Kayubihi takonin ci ja tawang. Pokoknya itu lantas cang. Tujuin ada ibu-ibu tuh. Ah, tujuin ci. Ah, ibu-ibu. Nepukin ci WC. Nepukin cang WC. Ah, wah, WC ini di Pucangan dogén, misi pintu kebyok. Wah. Ulian purane luwih kadi dini. Kebyok. Wah, tepuk tangan ulung. WC pintu kebyok. Mukir. Wah. Sing. Mukir. Pintu kebyok. Kebyok engkén. Mara buka cang, byok. Aduh. Aduh. Pintu kebyok. Macelep cang ke kamar mandi. Macelep cang ke kamar. Sret. Makerep ke kamar mandi, ngenceh cang. Ngenceh ci. Ngenceh cara, anu, cara cicing. Inggih. Sret. Tawang ci artiné menék kamar té. Inggih, no. Né nisang pintu sing. Kéné cang aja. Sing misi kancing, no? Sing misi kancing. Ada. Matolihan ada cang. Boy. Né mara luwih di Pucangan. Luwih, inggih. Kamar mandi misi anu, apa? Bonsai. Buat tanaman hias. Simar, simar. Asik. Mana apa? Tawang ci. Apa? Lumut. Ada ci prawadan saja. Lumut lah. Oh, itu langsung ngecah, cang, suud cang ngecah. Ah, suud ci ngecah. Kan ngalih cang cedok. Ngalih ci cedok. Ai, sok apik nak di pucuk. Sok apik engké. Sok apik di duur ngejang cedok. Oi, apik jelas apik di duur pasti di Karena Kintamani itu sudah diakui dengan pariwisata. Ah, benar. Mungkin ia dot apik ngejang cedok di duur. Ah, apik. Salu dan cang ya cedok itu. Salu dan ci ya cedok ini. Sing nganggoang meli cedok di Kintamani, di Bangli sing nganggoang. Men ijo meli cedok. Eh, Gus. Laser, laser, penor mati. Sing nganggoang meli cedok pok-pok dini. Sing nganggoang. Ah, di Canggu meli cedok. Iki lho. Di Batu Bolong. Wah. Mana salu dan cang ya, mau beli ya. Bolong cedok itu. Bolong. Ada. Tapi cang mai sing ngalih sebuah kemewahan, tapi antusias masyarakat yang ada di sini yang luar biasa. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk masyarakat pikiran masyarakat Kayu. Kayu Biih. Luar biasa apa buin nangun yadnya kadi mangkiné. Oh, ngodak, ngodak Ida Betara. Oh, benar. Wah, luar biasa. Kuda kadén lah. Pang kuda kadén penontoné nini makadang. Makadang iki. Ibi Calonarang. Ibi Calonarang. Jani Calonarang. Jani Calonarang. Bin Mani Calonarang. Apa Mani Calonarang? Mani pucengané Calonarang. Bin Calonarang. Oh, bin Calonarang. Wih. Wah, iya. Wah, iya, kéto gumi seni sing cara jumah ciné, oh. Oke. Jumah ciné balé banjar yang lau. Bah, bin ci jumah cang. Nah, sing ragu. Mempersingkat waktu nih. Oh, kasihnya perlu cang ada masuk mani nih. Hah? Aku balik Denpasar besok, Ci. Anjay. Weh. Aduh, lantas ragu dini. Aduh, ragu. Di jagat. Ah. Iyo. Sama takon mari Ci. Di Pucangan. Ah, di aja di Kayu. Sing, sing, sing. Tapi cang dot ngorta kan, Ci. Oke, oke. Sejarah hidup cang, artiné demen cang aturang ayah di. Demen cang. Cang ada sejarah uli panglingsir cang. Ada sejarah. Ci sing nawang. Oke. Boy, dadong cang kau uli jeni. Dadong ciné uli di. Uli Pucangan dadong cang. Uli Pucangan. Pucangan apa lah? Kayu Biih lah. Kayu Biih lah. Mbok kéto kakén cangé ngalih kurenan di Kayu Biih. Kakén ciné ngalih kurenan di Kayu Biih. Ngelah panak bapan cangé. Ngelah panak bapan ciné. Ngalih kurenan di Kayu Ambu. Ngalih kurenan di Kayu Ambu. Nah, terus, terus, terus. Ngalih kurenan di Kayu Ambu nih. Terus? Kawitan tetep Kayu Selem. Kayu Biih, Kayu Ambu, Kayu Selem. Terus? Hah? Amun tuh sejarah hidup. Oh, triple kayu ada. Triple kayu ada. Aduh, terus lantas aku. Aduh. Pang sing ulian cai, pang sing ulian ragu. Ah, benar. Kasép kadiangan i ratu. Bah, ci melajah pandung, mari ibi ci be mandung lagi dini. Mana? Pang jadi nih. Pang sing liaké di, pang sing liaké di Pucangan dadi bantal aja dadi sumping. Asik. Dadi tabuan. Tabuan. Jago, jago. Jago, jago, jago. Guminé betengan. Walu nada. Oh. Apa, Ci? Jadi lah, aku mau jaga-jaga ada nih. Oh. Otomatis aku mau kemit. Oh, mau kemit. Mau Ci mesem, Mas. Stop alu itu bertaruh. Oh, stop alu. Cang mesem alu. Ci mesem alu. Mau jago-jago nah. Nah. Ciri dengan dia. Nah. Jangan tempat tidur lah. Nah. Nah, ini lho nih, apa mesare nih? Cukup nih. Apa ada yang terus ya? Ijo apa gigi nih? Aduh, wis. Ayah nih. Bah, Sang Hyang Gedhe katekaning Sang Hyang Prabu. Ya. Oh, ayo lu, lurus ah. Ya, tur wiji. Raga Bandung, pesu Bandung, oh, gamelane lah. Bandung nih, Bandung. Bandung, gamelane Bandung. Iya, tumawas-awas sira cerakan kuwi ngulun maka ruang sana. Wih, Bandung nih, Bandung. Ayo nggih, titiang tu. Bunter kalawaning dadung kalantakan. Ah, dadung masih tu. Jok ada lakonon lemari tu. Ya, tumawas-awas. Apa artinya mawas-awas tu? Oh, siaga tu, nggih, tiang siaga tu. Ya, no, iji. Sang Hyang Dewan Kala katekaning Sang Hyang. Ae ngalang dik tu, bo lemang gumine nih. Rerepikang Sang Hyang Surya. Padahal ini nah. Wiji. Ini mau kasar. Weh. Dah. Ngai-ngai gen. Ijo Bandung. Menyalawi. Eh, kamu tahu nggak? Apa? Apa namanya? Apa? Aku namanya apa? Aduh, Jessica. Hah? Cang saya nah. Jadi Cima saya. Oh, Cang Lydia nih. Cima jaga lu di sini. Cang saya. Woi, serem. Dong. Layake dadi dong di pucuk. Sorry, mari rekam. Wah. Dor, ngene nih, Dor. Oke. Monati Sang Hyang Beb begitu. Ini serem bumi ini pecah. Wah, udah mau bebas bukan ini. Apa punya dulu, Le? Dari, dari, dari. Dari, bro. Tuh, tuh, tuh. Aku udah siap. Jaja satu, jaja uli. Saatnya kita bobok. Ah, bobok. Saatnya bobok. Bobok jadi. Cang mau penganggo tidur. Cuma mau tadi cang mau daster. Boleh pakai aja ini. Penganggo tidurnya salah. Mau tidur salah. Mau. Boleh nih. Boleh. Cara topeng, peng. Cara ibu-ibu ji. Wayah bumi bocah ini. Dar, ingat ini, Dar. Gumi gawat jani né. Adi belus karpetné, nah, pasti uling ibi sing meseh karpetné, oh. Baru, udah baru. Wah. Peneso pesu. Serem gumi. Jadi mana? Eh, Bé, bubur nih. Ya, udah ya. Bobo yo, bobo. Mak kemet ya. Mak kemet ya, no? Subakti kan ini do. Bupati kan ini itu. Ayah maksudnya. Karpet belus. Bangun, bangun, Bin. Kasih dia. Ih, punya aku dia. Video, video, video. Naik, jet, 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 kisi-kisi aku. Ini ci nyemak galem ini. Jet, ci, ci ngisin gitu. Sing macang ngisi-ngisi jet, ci. Emangnya ke? Emangnya gue homo? Ih, enggak lah. Masih banyak tuh cewek-cewek. Ada, aduh, aja tuh. Bubuk, bubuk. Tumben ngigel di bujang sama rantau, pulas nganggon galem. Nah, siap ke, Ci, wak ngayah dah. Ci ngelah kanun ini nah. Weh! Tadi lulut, Ci. Sing ada apa nih? Cak sing ada apa nih? Hah? Eh, ini lagu terus ngoyong ini. Lagu terus ngoyong ini. Ini maluan lihatnya tadi tabuhan. Yang mana, Ci, lo? Matu mau nemuin ya? Matu ini. Main ya, Ci, lo, Cang. Malian ya ini. Sing, matu mau nemuin ya. Kak Cang aja itu mah. Kak sini aja. Oh, anti gitu. Boleh dong, akhirnya. Oh, aduh. Jalan dah kok kunci ini dah. Uli sekat ento. Ku menangis, ku menangis. Eh, ternyata, Ci, malu cang paham. Iya. Aku yo satuan Calonarang, eh. Iya. Tetep awak kéné-kéné aja. Jani dadi dulu. Jani jadi dulu. Begitu ragu ngelapor, minyak. Lapor, minyak. Dadi pade. Sing gitu. Man. Tumben main ya, main. Begitu? Manik dulu. Ini bagus. Bagus. Itu dulu kan. Lo ngalen. Wah, perjanian ngaji don biu dulu. Eh, ada biu. Eh. Jadi, konten dulu dari sampi jadi. Mati, oh. Bang Daen, Bang Bo tadi dulu. Dar, let's go. Paling benar, tahu aja ini. Ini. Paling kosak dulu ini. Cimaluan, Cimaluan. Masih dapat ini berkosa. Ah, bisa lima, bisa lima. Bu, Bu, Bu Soci, Bu Soci. Nggih. Berkosa. Konen. Jadi ada dulu pasrah. Kalau dia cabut dot nih. Eh, lo. Jangan jadi, jangan jadi. Onyong nih, pasti kedeman. Eh, gimana buat dulu, lung, jangan caling. Eh, udah lung nih. Sila lu, sila lu. Masih lihat. Lu kira lihat aku. Wah, ini anjing ini. Eh, ayo, Rajo. Bahaya nih, bahaya nih. Anu itu sing ada tas-tas ini. Sing engké. Jangan ini. Wah, yuk. Soleh, soleh. Waduh, aduh. Wéh, saling. Oh, boy. Ya, lu. Lu nih. Eh, bagus. Bagus, bagus, Gus. Bagus, Gus. Eh, Gus, Gus, Pak. Eh, aneh, banyak-banyak ini nih ada buatnya. Paling pernah jadi. Kawan. Kawan berdiri. Dari pojok ada jadi. Betul. Yang mandi kan ke Denpasar. Ada boleh benar. Apa jadi kerjanya? Yuk. Isu. Kita kata-kata. Yuk. Apa dia? Satu sih main. Aduh, ini, Dok. Dok, ini. Mapan. Oh, jagat Kediri Raja. Ulian I Wirada Sungsang. Jadi, mangkin. Suné pandung mesu. Makanya aku sedo. Mulai. Yo, pengen asep duitnya. So. Iya.